Bellada, Calle Pranu. Benei a s'agatai a bidda. De diora. Che fait a avviai a pitzus, no? Ma avviaus a pitzus. Intraus? Fai Giuseppe. In pitzus. In palas de sa. E andade a così. Aspetta ca intraus innoi. Sa ruta de Abellada. Benei a dda bisitai in Scalepranu. Amanti della natura. Formate. Spettacolo unico. Si bint is pillonis a pausu, cando is crabronius podit nai pipistrellu, su pilloni a pausu, po imoi non nd'at. Bellu. Totu, fada, no, veru.